Marahaba mendji waangalizi watukufu wa RTMC na SMC, randzi mrishiliyao harimwa ye radio Imakatian, harimwa ye 106.fr rangu Komori, ngarimbushironi barnamaji ndjema ya khairi, mdungao harimwa ze réseaux sociaux Imakatian. Siku ya leo, ngaridjihundrao pvanu harimwa mipango yatru kawaida ya hena mfumbili ikao yo hendelea. Na usiku wa leo ha mpango makhsusu ikao ngamdjuo uka ngasina kiasi ya ntsihu mifumo mili pvanu harimwa ze réseaux sociaux, baada ze habari ikao ndo zenshio ho masiwani, baada omkontsi wahabiliwa ne raisi wahe daula. Mana ngadjo subutu rambe nde mhuu wahe daula pvaha makati yanu yahabiliwa omkontsi, badala hele shama la 11 août. E makati yanu ze réseaux sociaux eza barizi nde husu le suala la Abdallah Abdou Hassan, udjulwa hele dzina la Abdallah Agwa, ikao mudiru jimla, au mudiru wahe radio la Baraka FM, ikao ihe ya harumwa mdji wa Ntsudjini. Ngasina kiasi ya muha pvanu rangu e radio yahe yabaziwa. Ngasina kiasi ya mifumo miraru pvanu tsena, Abdallah Abdou Hassan ngudjihundro na mashtaka yahahe ne daula ya Komori, holiho e gendarmerie ngwamtsahao pvatsina sababu ikao ndo yarenda, sha daula mkontsi wahahe wa udai ze haki zahe mwanantsi ezendao nayi harimwa e daula ya Komori. Apvo nge ngasina mfumo pvanu pvantsiha wanazidjana ikao ngwaenshio, hususwani ngwaenshio pvondze wahe ze réseaux sociaux, yaonese masikitifu yanu pvahantsi wa mkontsi wahusu Abdallah Abdou Hassan, yo dai ezitrendwa zidziro zienshio harimwa entsi ya Komori makati yanu, hususwani harimwa e daula ya mheshimiwa Colonel Azali, ne waziri waheze habari za ndani, Mohamed Daoudou, ha dzina la Kiki. Rikaribisa Shamsuddin Mafu, ikao président wahe Mouvement pour le Changement aux Comores, pvamwedja na Nourdine Mbaye, acteur actif waho wandru ikao ngwa soutenir Abdallah Agwa harimwa ze réseaux sociaux, ikao ye actif hakuu harimwa ze réseaux sociaux, Nourdine Mbaye, nyi unyeshe hakuu harimwa ze articles zahe, ikao ngazideliao yentsi. Haudja rihadisi zila suala ikao ngalenshio makati yanu husu le suala la Abdallah Abdou Hassan. Sha handani, Shamsuddin, ridjo unika dakika au seconde ya ulolia, wala wandru ikao ngwadungao makati yanu, onese Shamsuddin hadja pvanu hamrindini usiku wa leo, ehe, ela salamu yaho washilizi ikao ngwadungao makati yanu, ngedja rindjie harimwa mpango. Holiho, leo ndo mara ya mwando rihundra bahati harimwa radio RTMC, rakukaribisa. Marahaba. Washilizi watru wa radio RTMC, nisimwambia ni rabu zamba, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Nisimvusheleani marahaba wa majournaliste ilio amba nde walio harimwa i radio yini RTMC, ikao amba juhudi zao ndo ukamba ya masiwa yatru yake fetre, na ze informations zilawe fetre, na yini mengoni mwa zo ilio amba nde zari djidza pvani ridje rimwenyeseni zo ilio amba nde za lazima nizifanyiwe na harimwa ya masiwa, harimwa masiwa yatru. Mwezi Mungu atso nusuruni, ahafadhi ya masiwa yatru, ahafadhi na wao ilio amba ndo waenshio harimwa ya masiwa yatru, wontsi pia ya. Washilizi ilio amba nde muruvurishiyao, leo tsisi pvani ha lidzina la u président wa i mouvement ilio amba nde na utunga na ufanya wa usaidia ya masiwa yatru yontsi pia. Be sa mwana wanyu, mwana wa shikomori, ikao amba zo ilio amba nde zidjiro harimwa masiwa yatru zisintambisha na kakila ilio amba na tima na imani, zimtambishe wajau, ile mabadilishio yake ya kwelu wantru wafikana. Hususwani ntsa ndrongowe hukamba leo tsana wananyangu wa Ngazidja, nde rwana we nkondrweni, na mwananyatru Abdallah Agwa tsaparo mona, be tsimukia mara moja harimwa zi sheni. Na wami nde Mndzuwani tsamini ndio pvanu weke, ilio amba nisuwana inkondro yini, ile ze haki za Mndzuwani, ze haki za Mwali, ze haki za Mngazidja, ze haki bal za Wamaore ziparuhana ha ujumlani hazo. Kesi lazima ni yakamba leo rifanye utangufu amba pvale ule wa Shindzuani, au ule Mngazidja, au ule wa Shimaore, au Mwali, be lazimu ani rangu imida yatru ya leo, rahimu hadisi rijua amba risihadisi Shikomori, risihadisi Shunanya. Na iyo nde itsotsongisao hata yani ya masiwa yatru yayendeleye ha khairi, insha Allah. Marahaba mendji, Nurdin, kalima la djandza uweshe wala washilizi ka ngwadungu ya makati yanu, una undjia harimwa mpango. Mwanama, marahaba mendji, holiho ndo kubali, heni makati, mripare ridje ranyise nusu ya fikira, ha uwalilia haki za hentsi yahatru. Ngaridjoka hendelea harimwa mpango, apvo ngaridjo ulinde masuala, he namna yadjoka hudja, sha ndo tso sisi ndri hakuu, kaya ze hazi mzifanyao, ngazisaidiao, rihashirishe, rilamue, entsi yahatru holiho, nde mihima mindji ikao nge irema. Marahaba. Marahaba mendji, Shamsudini, raha ridjandji harimwa ila mada makhsusi kaunda ya rihantsi pvanu, ye yezi ya mheshimiwa Colonel Azali makati yanu, yendao yafanye maha mili, ihabili mkontsi ikao ngwendeleao makati yanu, ingoniko tafsiri hindrini, randzu ndo mkontsi le 26 mai 2016, omkontsi wa Colonel Azali, uhundra nde makati yanu. Yezi yahe ngoiwono namnadje, ayi ngoniko tafsiri namnadje? Harumwa yezi ya Colonel Azali, rangu lisuala lidja ha ikalite iyo, nisipvendzelea nilidjibu, ha hukamba yani riruhusiwa rilidjibu, wakati ikao amba mpango wa leo, yani uhusushiha, yani tsi mpango wa politiki, be uhusushiha amba mpango wa hudafu izi haki za majournaliste, be rangu lidzisiwa, yani kayisina abudi, na ikatsi nde wami hulidzisa. Kapvatsi ntrongo nzuzuri, harumwa idunia ya mafiha yontsi pia, mauri nde wakati ikao amba wantru wafikana, amba wantru wakentsi pvanu pvamoja, wahadisi wale ni mashuara. Be wakati ikao amba wantru wasidja wakentsi wala na mashuara, pvamwe kamba pvwa ntrongo ilio amba yani yafete, au pvwa ntrongo ilio amba isimenya, au pvwa ntrongo ilio amba itsaha irengeledzewe ike fete. Donc, mkontsi unu wa makomoria, mana tsitsodjuwa narongoa amba ine ya gouvernement. Yani kapvatsi ntrongo nzuzuri mardeni, be, yani hali ilio amba ndo ufanyiwao, yani iyo nde ilio amba yani makomoria wendji, yani kawasi favorable harumwa mkentsi unu. Wami personnellement, nisifikiri amba rangu udja hata upara pvasa pvani. Rangu i gouvernement idja hata i décide amba isi lazima wanu waifanye, isi lazima wani wantru waufanye, wantru wakentsi pvanu pvamoja, wakati wo kila haki, mntru andra idai. Na ika idja amba yani leo, zini ilio amba ula disi nde rizihara yao. Mana rina dhwana, isi lazima ni rende razanyese. Amba zini nde za lazima wani. Wasi maraya, ritsaha nde zini. Be karitsaha, hata be shani nde gouvernement nde. Mana nehike gouvernement, yisiki amba yitsaha hade maraya. Be rontsi pia raumoni. Donc, ritsodjuwa ula disi ya maraya, wontsi pia ya uwatsoona, amba zini, tsi nde rizitsahao, na wasi zo razirongoa nde zini, donc yani mana pvapvo, yani sifikiri amba yani ilazimu wani. Hahungia harumwa zo ilio amba nde Colonel Azali, ilio amba nde azifanyao, harumwa i gouvernement yahe. Yani sifikiri amba yani kapvatsi gouvernement, harumwa masiwa yatru yontsi pia, ilio amba yani iheya, amba yani ishughulihana maraya. Leo zini rizo nao zini madzari zienshi na huzienshi, quel que soit nde Colonel Azali, quel que soit nde ma président yasalia ilio amba nde yapvira, harumwa masiwa yatru. Mana djeli kamba yani pvuka mwemwa raha na masiwa yatru. Yani nisifikiri ukamba leo, karapvendzo kana besoin ya ukamba rende rakentsi harumwa mkentsi ilio amba risenda rangalie bilan ya 42 ans. Mana bilan ya 42 ans, ini tsari yafanyiwe rambilwa amba yani, ndo wantru hangalia zo zakiri na zo kazakiri neridjuwa hayakini. Amba kapvatsi ntrongo ilio amba ikiri rangu 42 ans. Yani, gouvernement ziheyao, ndo uhada maraya, na pvanu ra 2017. Donc, waibe zimali, mana iyo nde imo, waibe zimali, wa détourner, ya maraya, wana ulio amba nde walio madirecteur au maprésident au maministre, wahundre zinafasi za ukamba wapare zibursu zao, walawe mwendze, au wafanye zo ilo amba nde za lazimu wani, be pvwa aibu ndribwavu ilo amba isi lazimu wandri irongowe. Na aibu ndribwavu yo. Ndo wakati ikao amba leo président au ministre, asilawa mwendze, amba asenda nda adjiswanye. Asipvani wanyu mwa harimwa yezi, mwa harimwa kamushinda mwaundra lapitali, ikao amba wanyu na maraya yanyu wasidjiswanye be mpaka mlawe mwendze. Donc iyo aibu ndribwavu ilo amba yani, mengoni mwa mabadilisho ya lazimu wani yafanyishidzihe, nde harimwa upande wo. Ya pvili, ntsandro ngwamba yani leo wasi, maraya ne ma responsable. Parce que karishinda raona amba leo ra 2018, 2018, isi lazimu ni ridjambie, surtout wasi ma jeunes, ilazimu ridjambie amba leo zo ya lazimu ni zifanyishidzihe, ka lazimu ni rasoutenir amba unu nde bangu, unu nde mangu, unu nde mwandzani wangu, be isi lazimu ni risoutenir mtru ilo amba yani ana tima, ana programme, ana barnamaji harimwa intsi, ivo rimsoutenir, be risoutenir mtru amba pvale nde isura yahe. Mana iyo nde itsongesao leo zitaabu zindri ziripara. Donc, usifikira amba yani, zizo mengoni mwa zizo ilo amba nde zatsongesa leo ata, yani, na mtsonswami, yani nde zatsongesa ata leo ilo amba tsibua umouvement unu wa hufanya mabadilisho, yani, ka Mwezi Mungu apvendze harimwa imezi ilo amba, harimwa imaha ilo amba nde ridjao ka Mwezi Mungu apvendze. Vavo, yani, wasi rontsi pia ma jeunes, ilazimu nirike pvanu pvamoja, ridjuwe ivo, ridjambie amba, yani, ikweli nde ini, risihadalihe, rirenge zindrongo zatru ivo ame, ritowe ivo wawo ilo amba nde warirule, waritaabisha, warihada depuis 42 ans. Iyo nde Marahaba mendji, Shamsudine, nafikira ma ngaridjo dja harimwa mipango ya saya, husu ze mipango ya husu mibadiliho yahe ze assises zikao zihabiliwa ni mouvement 11 août, zidja zirengwa ne mhuu wahe daula imakati yanu. Bengwa, ngazidja katsuhenda he namna ikao, ndele shama la 11 août, wakahandza zende heli ikao nde maraya waonesao. Sha imakati yanu ngaribakiyo harimwa ula mada makhsusi ikao nde harantsi pvanu, ndo husu Abdallah Abdou Hassan, ila liberté ya husu ye matangazo, heli ikao nde yenshi yo Komori imakati yanu. Na imakati yanu runana ne mwananyasi Abdoulatif, ikao hariwaswili imakati yanu, harimwa mpango unu, sha handani Abdoulatif, ngudjololia, wala ushilizi ikao mdunga we imakati yanu, ngedja lanise masuala yahatru. Samahani, mara moja, yani, ni rectifier mwana trongo mtiti, ile maraya wadjuwe, mana, yani, yo mengoni mwa zo ilo amba, yani, nde watru wahadi wa toujours. Yani, o mouvement du 11 août unu, yani, unu tsi ndo mouvement iliyo amba uwo waja na mkentsi yo unu. Mana mkentsi yo unu, uwo uka uprévua, rangu harimwa i crise ya kahidjiri Ndzuwani, 2001, harimwa zi accords za Fomboni. Donc, zi instances internationales, uzo zimoblige Azali amba afanye zi assises parce que c'était prévu. Donc, wo waka waziharaya. Donc, apvasa pvani, yani, pvo ilo amba, yani, wana mafikira ya, ilo amba, yani, tsi mafikira mema, nde warenga mouvement du 11 août, waja wautria amba pvani isi lazimu wani wa véhiculer wao, yani, zi assises zini. Donc, ya maraya, ya sihadiyo, iyo nde nakotsaha tu. Marahaba mendji. Abdoulatif. Shukran. Washilizi watukufu wa ACMC, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katsina zindji za hamba usiku wa leo, katsina zindji za hamba pvanu, nasi ngaritekeleza ze ntosa zahatru, usoni mwa washilizi wontsi, wakodunga ye matangazo yontsi ya dunia. Hauka ndo wasababisha leo rihundre fursa hama nda zinu, ridjo dja mwa mbao za matangazo hama nda zinu, ritekeleza mbapvi ze fikira zahatru, ivo ngiya unga washukuriao. Na nanyi pvanu radio ACMC, hauka ngamdjulihanyi hao ndo, he jitihadi nkuu ngamwifanyao, isababishao wakazi wontsi pia mahalani waliyo, washinde wadunga mwisho wa mbapvi, ne zindrongo ziliyo wontsi pia. Marahaba mendji. Nurdin, narudja harimwa le husu mada makhsusi ikao ndo harantsi pvanu usiku wa leo, ndo husu ndo mfungwa wa Abdallah Abdou Hassan, au ndo mtabishiwa wa Abdallah Abdou Hassan, husu wo mdalo hela Baraka FM. Itsungeza hata imakati yanu Abdallah Abdou Hassan, ngedjuma utabishiwa ne gendarmerie hoka ngutsahwa, na hutuma ikao yasababisha atsahwa wo ngwandzo enda ulwa ye prison. Nganyi wanazidjana ikao msa mwandisa mouvement ya husu wo msoutenir Abdallah Abdou Hassan, ikao dja namnadje, fikira hindri ndo mwazimia husu ye soutenance Abdallah Abdou Hassan, ne zidjiro makati. Ewa, marahaba mendji, ndo ukaya, eka kartsushila nayi, ye hadisi ya Abdallah Abwa yinu, yandisa ika nde mwezi 25 yaho mwaha 2016, ka 2016. Mezi mishashi baada yezi ya Assoumani Azali waswili, wadisa mirongozi ya ukaya Abdallah Agwa, makalima yambao katsudjibia ye yezi ye namna yendao. Ifanya hata ikao le 25 décembre 2016, Abdallah Hassani hatoa makalima ya kimtrangazadji haonesa uka wakandza wafanyihe mwonano baina yahe ministère de Finances, yaka uliyo hata pvaha, na wandru mahakimu wakandza waonane. Harumwa le bundjilio ilo kalidjafanyishiha. Kitrangazadji Abdallah Abdou Hassani haonesa ukaya ze ndrongoo zipviri nayi, ama e mahakimu waono ukaya Abdallah Abdou Hassani hawarongoa nayi. Wamtsaha harengwa hafanywa mandat de dépôt ikao irenge ntsu ntsanu, hazingarwa ho magobani. Baada yapvo ikao nde mwezi 31 ya mwezi wa décembre, uwo uwo wafanya mahakama ya mzingara uka hangiwa ufungwa ntsu ntsanu, mezi shenda ya sursis, harumwa na lamanda ya 500,000 za mapesa, 150 euros, kangarizambao shimanga. E décision yarawa iyo itsanganya nusu ya wandru wa kisharia, rambao maavoka, wamwaniliye ze haki zahahe. Waka zaidi ya wandru 10, ama ngamdjo vumbua waili, ikao ngwadjaliwa ngwao harumwa entsi inu leo, nana Maître Zaid na wasaya mwananya Mtsudjini, Mwitsandra Mdjini, samahani, ikao yuparwa Abdul Basto. Wawanilia ze haki zahao o mwezi wa février 2017, ikao nde le 15 février, waroha décision yawo ikao yinika ye mtrangazadji woyi ze haki zahe, waonesa ukaya woyi mndru ikao ye hazi yafanyao kadjarwariya e sheo shahe e mamagistrat, kadjarwariya e mipaka yahe hazi yahe, nana nikiwe zombo zahe yafanye hazi. Ama izo tsi nde zadunga ho dingoni yapvo ha ukaya e waziri wahe ze habari za ndani, Kiki, kadjaona ha dzitso djema ye décision ikao iroho mahakama, ha ukaya hata pvanu rizambao, e zombo zahe ye mtrangazadji woyi kadjanikiwa zo. Ama holiho Abdallah Agwa yo handze hazi yahe, hatsaha heni namna yontsi pia yashinde yadjitamke, yambe ze mbi zipvirao harumwa entsi yahe, hama ndasi pvo rambao heni ndrongoo ikao ngazipvirao. Ze ndrongoo izo ziwaswili daraja ukaya ngasina zaidi ya mifumo mili miraru pvanu. Mwananyasi Abdallah Agwa warudi waroha nusu ya wandru wa majeshi, wende ho mdjini Ntsudjini, wakenda wamtsahe. Abdallah Agwa hadjitamka uyazidjua, hamba uka kana udjua yadjipvehe usoni mwe mihono yaho wandru wao. Randzi ikao waroha ndrongoo za kimahakama zimnike haki yahe, ama le jeshi kwadjaona maswilaha wamnike zombo zahe. Apvo sisi ye kiraiya, hapvo riamini uka ntsi yo henda, mengoni mwa ze ndrongoo zitsongao zende, ye ntsi ya kibinadamu zendelee usoni, ndo ukaya ze haki za kimatangazo ngazibulihani hao. Rahundra mwananyasi ko hazilwa ze haki zinu atsidjitekeleze, riono maswilaha uka rikentsi pvwadzima, rihadisi pvwadzima, riwanilie pvwadzima. Eka kamtsoshela nayi, ngasina zaidi ya mfumo, mmono uka pvwaka usiku udzima urengwa ni maraiya wendji harumwa ze réseaux za internet, ya ufanya nusu, heni mndru akaurenga dakika 5 henda 16 yaonese ze ndrongoo zinu. Donc, entsu iyo rikaruonesa uka karina udjua rikubali ye yezi, wasasanye raiya ze haki zahe hata namna inu. Wamsasanya he hazi yahe apvo yake mtrangazadji, wamsasanya ze haki zahe apvo yake mbaba wana, katsupvirilwa wanahe, wazia ze haki zahe mdrumshe wahe, izo pia nde zaritsanganya leo, radjihundra pvanu riziwanilia. Shamsudini, Abdulatif, ngonesina mnadje husu le kalima linu heli kaunde daula waonesa harumwa husu matangazo. Shukran. Za mwando tsikandza rishelezane mbapvi rangu, ha ukaya pvanu ngarishiyao liberté d'expression, unu ndo nafasi ya udjitamka. Pvanu rikandza rangu ritalazuzu mbapvi, rielewane, ukaya pvanu zinu zila handahu. Pvanu inu, mwengoni mwa ze droit za kibinadamu, ya lazimu hena mwanadamu yake nizo harumwa mahala nedjo kapia. Sha pvanu inu, intsi nde yatrende, pvanu o udziro ulo pvanu ndo ukaya, raha ridjandji harumwa mada mshindzi yahusu mwananyasi Abdallah Abdou Hassane, ika harumwa ntsi, surtout nde yahatru. Karitsina ila fursa yotso hambe zirihundrao, yaani ngapvo wandru warirao himbu, ika karitsina namna yotso shemeza yamba pvanu ngamkozo, wo muhima mdziro waridjila pvo ntsi dju, pvanu raha kapvadja, kapvatsi manongo yadjiri, yaani, yapvo eka ramba uka ngarandzo unafasia, wa udo udjuwa hamba ziridjiriyao, apvo raha kapvadja djiri manongo, mwa ntsi. Sha iyo nde daraja ya mwiso. Ngapvo ngutsoyi, ngunifufuo, nguniuo, hanipvo haki za kibinadamu. Mathalani, karitsina msomo, karitsina unono, karitsina maesha, karitsina ankiba. Izo pia ngizo yasababisha wandru hama ndasi ridjihundre harumwa bwana yinu. Iza husu Abdallah Agwa, Abdallah Abdou Hassan. Pvanu udziro ulio pvanu wa pvili, mwanama Nurdin hazitekeleza pvanu ndro, pvanu ritsidiwaze uka pvanu pvafanyisha mahakama. Pvanu pvafanyisha mahakama, emahakimu wamnike zifungo za lazimu, he she trendwa yafanya, pvoko tsi nda zinu apvaha yarumiliwa uzo. Pvaheze magendarme wadja, wataandiye sharia. Na ndo le suala lo muhimu, magendarme wataandiye sharia. Ngwandzo wake mdjumwe sharia. Abdallah hazeleza ndro. Harumwa ze makalima yarenga ze ntsi wakanizo. Mba uka pvanu, apvaha inu katsina confiance na ze mbawa za hifadhi. Za hifadhi. Na pvanu zo kweli kadja paro mahakama taka kendi, ngamdjo zitro shadi mwontsi pia. Haina usiku, yero convocation, respect. Sha inu hizo yaona, halafu ezi nshanga zao pvanu mimi. Raha ridjamba uka mpaka eke inu mbwana ya telelwa ni Abdallah Abdou Hassani, ipvanu wakomori warende, yaani sontsi pia. Pvanu wandru wala wadjuha, harumwa ze mbawa za matangazo zila, wala tsi ndo wakomori pia, kweli kwadjaka washashi. Sha ipvanu wakomori warendedje waonao ze ndrongoo zinu matsoni djadjandze, zitso wahafikisha hakuu. Epvenge pvanu le suala linu kalitsukaza pvanu. Pvanu Abdallah, kweli, harisababisha ridjuha, sha pvanu ngarendo hundrwa djina, pvanu ze, rizamba pvanu ze haki za binadamu rizandzao Komori, katsu rudia harumwa ye matangazo bahi, sha ngazidjao usoni. Epvenge mbapvi inu ika karitsushinda huidailiya ratsodo hamba, yapvo hata mizidjao karina ushindo pvanga ya pvili. Epvenge ndo mnofu hale suala linu, yarisababisha leo, radjuha sontsi pia, ramba uka nge lazimu ze ndrongoo zinu zibadili, oharumwa ze sirikali zontsi. Shamsudin. Harumwa upande wangu, yaani ntsa ndrongoo yamba shukran Abdallah Waga, Abdallah Agwa. Agwa. Mana ntsifikira amba yaani, zweli amba nde zaidjiri, au zimuhidjiri ya uleo, yaani ini ndziya ikao amba isidjeribuliwe eka Mwezi Mungu apvendze, imilongo yontsi pia na Mwezi Mungu atsumuhafadhwi, ahafadhwi na uwana wahe, na mtrumshe wahe. Mana leo zinu ilio amba nde razandrisa pvanu, marde halo mwananyaza amba, kasitoziya pvanu. Na wasi rirenge azma ya ukamba ritsoenda jusqu'au bout. Na nike gouvernement, na ministre de l'Intérieur, kadjirekebesha amba mwananyatru Abdallah Agwa, izi instruments zahe, amba i liberté yahe, atulwa harumwa hifadhwi ya sécurité, yaani risifikiri amba wasi rilio Farantsa hunu, karitsoshinda ralinda, hata wawili amba ndo walio sur place, amba wadjitamke. Parce que narelewe ntrongo moja, amba rina force, ndribwavu, harumwa i gouvernement ya Comores. Be wasi nde karisijua ra exploiter. Na si ritso exploiter. Harumwa inkondo ya mwananyatru yini, Abdallah, yaani ritso exploiter. Na nehika wananya ilio amba ndo warivulishia wontsi pia, wapvanu pvamoja watsaha kweli mabadilishio harumwa intsi yatru, watso yapara. Mana, wami personnellement, lera napara i affaire ini, tsika mkinishia harumwa mtru wa handra, ilio amba yaani tsi partager harumwa zi Facebook, ile wantru wazijue, tsizilagua na d'ailleurs harumwa video, amba wantru wazikie, be zidja tazirenge martaba, ilio amba yaani martaba za menace de mort. Donc kaka na mudi, nungushila mwananyatru, nudini ilio amba ula disi ndo wadja wabua i forum, ilio amba wantru ndo wayi hadisio. Donc, nisifikira amba yaani gouvernement isi lazima wani wajue, amba yaani wasi hunu rilio hunu, rirenge azma, na zazma zo, ritsoenda, ritsozitia ndziani. Mana trini. Yaani leo, i force yatru rilio nayo. Rina force ya ukamba, leo les hommes politiques, ikao amba ndo wadja hunu, waritsahao, ruwa voter, au ruwa saidier, ruwa bule milongo. Yaani nisifikira amba ritsofanya mobilisation, namna ya ukamba wahidja hunu, yaani makomori wontsi pia, kawatsu accueil, kawatsu recevoir, Na harumwa ye ambassade, ritsoenda ambassade, mana karitsoshinda rakentsi rahilagua na hangia mabarua. Rahimulagua na hangia mabarua, yo kayisina tsena faida. Aujourd'hui, on est en 2018. 2018, isi lazima ni gouvernement waelewe amba wana wao wabalighi, wangia ankili, wasitsaha mabadilisho yangina betsi nde yani. Donc, Abdallah Agwa, ilazimu ani abulwe milongo, avolwe zihazi zahe, avolwe matériel zahe, tsi tu gouvernement ike conscient amba yani Baraka FM, hubwala yayo, iyo yimete na wantru wangina au chômage. Donc, karitsojua yakamba leo zi média zisika favorable na i gouvernement na maraya wahilishwa harumwa ujinga hata upara mida ya leo. Donc, riharaya, karitsokubali, wala karina ukubali, na wasi ritso sensibiliziana ha wingi, na ikao za ufanya, ritsozifanya hata mpaka, yani haki ya maraya na majournaliste waparuhana, ha ucréer zi syndicat, ha ucréer pia izindzia za lazimwani, ha hungia harumwa ze instances, ha ufanya zo ila made za lazimwani, hata la mwananyatru Abdallah Agwa apare ze haki zahe, ajua enshi na zifamiyi zahe. Marahaba mendji Nurdin, suala la saya ndo husu ukaya, harumwa ze réseaux sociaux ngarone makati yanu, wandru ngwaoneso uka Abdul Hassani katsi harumwa ila ndzia ya kitrangazadji, ukaya ngutuhumlwa, wandru ngwamba uka Abdul Hassani tsi mtrangazadji, uka kasina ze diplôme za mtrangazadji, Abdul Hassani kadjenda likoli. Ehe, wewe ngolezo dje makalima mada yanu yahusu Abdul Hassani? Leo yamba we tsi mtrangazadji, na pvo djana hakamba we mtrangazadji, harumwa wanu walo nezi leo. Marahaba mendji, lo suala muhimu. Lo ukaya pvanu kanu ngwa mwa mkontsi wa kidaula, yendesao daula isho sharia. Tsi nde makalima yadjo hambwa ni raya hubavuni, sha inu wakati wandru redjei, ye daula ngendao dje, engiyo na sharia hindri ni ishendesao. Harumwa ye hazi ya utrangazadji inu, ngapvo mba inu wambao code de l'information, ikao ngerumishihao hata pvaha. Ye nukutwa 30 yahe code iyo ngeonesa ukaya ye mtrangazadji heni raya ikao hakubali ngufanyo hazi ya uonesa ze fikira zahe za utrangazadji zinu. Ye hazi iyo ngemlisao mba hindru harumwa nukutwa 30 harumwa 100 yaho mshahara yahundrao. Ye hazi iyo nguifanyo reka harumwa matrangazo ya uona ze sura inu rambao audiovisuel, hau ya utsohwishiya bahi radio na zasaya, hau ya hwandziha hama majournal ya La Gazette na Al Watan. Mengoni mwa ze ndrongoo zilo ajabu ndo ukaya juzi harumwa ze video zakauroha, ngapvo mwanamshe ikao ye nde rédactrice en chef wa Al Watan. Wo mndru ko iyo nde hazi yahe, ye ndo Faiza Sule. Hakaurongoa haonesa uka mimi ngamsoutenir Abdallah Agwa mwanamma hangu, hapvo yakaye mwanamma hangu ngamumsoutenir tsena, amrumio le kalima la shizungu yarumia, hamba hapvo yakaye collègue wahangu. Wo ndo la, ikao ye mtrangazadji. Ha ndrongoo za ustaarabu rizivumbuwao. Apvo leo eka pvwa djawabu ha mndru hama mwananyasi, ikao mi humdjuwa ndo, Irshad. Dhwamana wa ishe ikao shihusulianao no wandru ikao ngwafanyao ze entreprise za hazi za kiprivé, djuwa hama nde patron hunu. Yadjaonese ukaya no, ibidi ze haki za Abdallah Agwa zipuze, ha ukaya ye udjuwa ha déraper makati. No, apvo tsi nde namna iyo. Hauka pvanu, déjà ibidi umwaniliye harumwa ye hazi yaho. Wewe mndru ko ngowaniliye owandru ikao ngwabuwao entreprise harumwa entsi, apvo mwananyasi Abdallah Agwa habuwa entreprise, ukaya habuwa radio ikao yo privé, kadjatrawa harumwa ze nukutwa zahe code de l'information irumishihao harumwa entsi, apvo ngena mada mbili. Hatungu hazi harumwa entsi, harili nguwaniliyo ze haki za kiranya. Apvo iyo ndo pvahanu ikao ngebidi ripvirilie. Apvo suala la saya. Eka leo wandru wadja uka ngwaonea wa Abdallah Agwa ba kadja katsina diplôme fulani, yo tsi nde namna ntsi iko uheya. Ntsi yo uheya heze talent zaheni raya mdzima izo yafanyao. Yafanya mkate, wandru mswifu ho mkate yaufanya. Yapva mkate wa gudugudu yo usufu wa huo. Ye urongoa harumwa radio yo wandru tunde makalima yayamba. Pvanu ze diplôme zinu ndrongoo ziko za mbali. Ila ndrongoo ya mbali, sha ngapvo ustaarabu wa heni mdzima, heni raya ya utekelezao harumwa entsi. Eka leo ngaritundao, ngarangalio harumwa le suala linu. Yezi ya Azali Assoumani waswili kedjatimizi maha mili la. Le suala nalivumbua pvanu tsimwelezani uka inu yandisa randzi le 25 décembre 2016. Apvo ngamrambao uka mwanadamu mdzima ha monopoliser gouvernement ya kamili, harumwa ye mandat yahayo pia. Ngasina zaidi ya maha mili, raha Azali kadja fêter maha mili ya yezi, ngasina zaidi ya mwaha, Agwa heni wakati nge baoni. Apvo eka leo ye makalima yahe ngatabishao sirikali, apvo ngena talent, apvo ngena ustaarabu. Hauka no ustaarabu tsi nde kartasi mndru yabali. Yo ukiri, ngena ustaarabu mwindji. Ngamdjo dja harumwa mada ya saya ya raru. Uka Sheikh Ali wa Bakr Kassim, ikao henda hata ka ministre harumwa entsi yahatru. Habuwa radio ye makati yao, iyo nde harumwa yezi ya almarhum Jauhar, hakofanya hazi tsena harumwa yezi ya almarhum Taki Abdul Karim. Sheikh Ali kadjakana yafanya misomo yahusu ndrongoo za utrangazadji. Habuwa radio kapvadja paro buha mndru mdzima yamba ukaya Sheikh Ali kedjabidi yabuwe radio ba kadjasoma likoli fulani yahusu utrangazadji. Eza bani ndene mwanadamu uwo yakubaliwa yafanye hazi yahe, yarema siasa na yezi makati yayo, leo Abdallah au gatsi ngo udja ya wabuhe wandru, nda wala wao, wamshangaze kwa kana udjuwa yadjitekeleze, au yafanye hazi yahe. Zo mengoni mwa ezi ajabu ziliyo, zionesa uka karina udjuwa redjei dingoni, uka yanu matrangazo, zinu haki za kiraiya, inu ntsi yandzao ibasauhe, no ntsi kedo basauha, harumwa iduku. Nusu yahao, Abdulatif, na hao Shamsudini, nusu yahao, nusu kaya hina yezi hadja, Abdul Abdou Hassani ngutsuka ya contre, katsona zindjema ikao ndo zifanyishihao. Epvanu, wanu wamba uka, epvanu weyi mndru hindrini, uka hina yezi hadja etsorema, epvanu yekana wahahe, yekana mwananya, shina yezi hadja etsorema, ani haki ya kitrangazadji, nyi heli mwono sawa. Yeye ngena haki au katsina haki? Oh, marahaba. Rahana nidjadjibu le suala ngamdjo ridjia mbapvi, harumwa izo mwana Manurdine yazitekeleza pvanu. Yahusu ila ukaya ngwambo ka Abdallah katsi professionnel harumwa ye hazi, hau katsina haki za ukaya exercer ye hazi. Pvanu ritsiliwa hazi uka pvanu Abdallah leo tsi ndo pvanu handisao. Abdallah handisa hale, hafrantsi pvandza kabisa. Pvanu hwemana aliyo Abdallah leo na pvo yakaya, yena parcours. Raiona, sontsi pia, yaifanya. Apvo rahandja ndjia harumwa ye talent. Epvenge, eka kadjaka journaliste, apvo kadjaka udja pvasa. Na apvo ngaridjuwa sontsi pia ukaya, le pvandza leo lontsi pia, ye madhwamana sirikali yontsi pia wapviri, oharumwa ze micro za Abdallah Akwa, ili utsaha pvao watrangaze fikira zahao, oharumwa ye maraiya. Amma pvanu za saya nda zinu, ndo ukaya, pvanu kadja paro mahakama, yende ashitakiwa ukaya, ngufanyo hazi pvo kotsi yahahe. Pvanu lolo pvanu katsi, karidjadja rimjuge ukaya pvanu yeye ngena fursa ya ukaya afanye hazi yafanyao. Le suala lo pvanu ndo ukaya, ye maraiya wontsi pia, parce que pvanu tsi Abdallah waitsi, ngwandzo wabalanfia, watsitekeleze fikira zahao, au watsambe zikiriyo ne zitsokiriyo harumwa yentsi. Epvenge, yahusu ukaya Abdallah katsina haki yafanye hazi, epvenge yapvo nashitakiwa, yapvo wandru wapvirilawo ye matangazo, pvoko ngwao pvontsi dju, na wampare, wamwambie uka pvanu kutsina haki, ziya ye hazi, ze ndrongoo izo kadja paro fanyiwa zo, hauka ngwakubali uka nge Mungu uka yafanye hazi. Ye mara ya pvili, yo hudja haku tsena, mbapvi mwanama, liyahusu ze diplôme. Pvanu ngodjo, ngamdjo ka radhi nipvire mbapvi le suala lilo, mana, ngapvo wandru wendji uka zahitswa haku ze diplôme, mimi ntsudharau diplôme, wala ngamdjuwe valeur ya diplôme. Sha pvanu, diplôme hudja, inu kedja kaudja yambe mndru kawe kudji. Na mvu mbola utsini yo. Inu ikaudja utowe mashaka, harumwa wakati ikao ngamwa mndru yandzo yafanye shuwa ya wandru waili, nge lazimu yarenge mdzima. Kapvatsi namna yo ushinda yarenge mndru yende yafanye hazi, ikatsi ndo ukaya mndru wala yatowe stishahada uka kweli mndru utofanya hazi. She stishahada ila, ketsuonesa uka pvanu hodari wa hazi. Yo nda ila diplôme. Ye mara ya pvili, epvanu eka diplôme yo suffisant, yo utosha. Ukaya mndru ye mdjuzi wa ndrongoo. Nge yapvo yaitunga, mndru wa mwando yaitunga. Apvo kadjaka diplômé. Amredjezo. Mndru yadja na diplôme, eka pvanu diplôme yo kazahitswa basi wiyo she, harumwa ufanya hazi, yapvo kedjadjoka diplôme, hauka te yaitunga, yahundre fikira, yuka pvanu nge bidi wanadamu wauka na stishahada ya hazi, yapvo ikadjaka niyo. Ya msomo. Stishahada ya msomo. Ya msomo, yapvo kadjaka niyo. Epvenge, apvo karitsudjuwa hwinike sharafa yahasho, ikadi yo uyo she, ntsudje karelewana. Epvenge pvanu, inu ketsudje rambi ukaya holiho mndru ikatsina diplôme fulani, ukapvo ikadjufanya hazi, ukana udjufanya hazi. Risa kasini yo apvasa, risa riwono uka harumwa upande wa ye matangazo, Abdallah ngena ze nshida, ngena hikima, ngena ilimu ya ukaya ke mtrangazadji. Ndi mana yafanya utrangazadji. Epvenge izo zika nukta muhimu tsena, urizamba hontsi pia, rishindire shezi wandru. Upande ukaya Abdallah ngena haki katsina haki, oharumwa, ukaya ikado heyina raisi hadja yitso mrema. Abdallah ikareme mndru, Abdallah ihwamba ezitsukiri. Ntsudjuwa ka yo shuwa yafanya, ukaya pvambi zitsukiri, sha ikado rema wandru. Yehwamba, ukaya ze ndrongoo zinu zipviri nayi, ibidi Na pvo si wandru wadjina, ngariona ukaya yo, surtout pvanu ntsi ya mali yahatru, pvanu journalisme nana mandzishi mandru wadjina, au matangazo mandru wadjina, pvanu yo henda heze daraja. Mimi ngamfikiri ukaya, eta pour liyo, harumwa mva wontsi pia, tsi mva ukaya journalisme, sha ngamfikiri owananyasi ma écrivains ha mfano. Ntsi wakati udwanzi haziyo zotsesa, za théâtre. Ntsi wakati wa roman za ndrongo za, non, non. Uni wakati wa révolution. Uni wakati wa mabadiliho. Pvale kariono, harumwa littérature française, ngiyo na étape. Wakati fulani, wandru wado handziha, waka urema ndrongo zaho, wandru hazikeli waka utaabiha. Irenge wakati fulani hisa, pvadja wakati fulani, wodo swifu ye beauté ya Paris. Parce que pvala zila wasa wa résolve ze problèmes zila, yaani zila wakandzi he période ila, zihisa pvaha wende hundra djina. Eki pvanu pvaha Komori, ika kartsina wandru wa mabdala agwa. Ema journaliste mwabaki kamtsi hama ndaye, sha ngamwandzo mdo ta musique na ntseso na ndini, apvo mbisera kamdjaelewa ye hazi. Pvanu hunu Komori hatru, ra écrivain, ra musicien, ra ngandzo madjimbo, madjimbo yo, ileza wandru wafanye hazi. Warentsi uburi, wandru warentsi owidzi ufanyisha harumwa ze sirikali. Wo ndo mwando wahe ntsi, uka ngari munda we ntsi. Ipvenge, eka wandru hama Abdallah agwa apvaha ngwandzo wabalwa mfiya. Au wamba uka pvala ngwaremo ezi bahari wambe zitsokiri, yambe satana si mara ina kartsuelewa, omuhimu hazi hama nda zinu. Ipvenge ngamfikiri ukaya Abdallah ngufanyo rôle ya ki journalisme yahahe, surtout, harumwa mva ukaya, yeho amba zitsokiri. Mimi, franchement, ndjadjo andza nipare umwishiya swifu ndrongo zikiriyo. Parce que windji waheza ndrongo rilo nizo, zizi zapvira zontsi pia, ngasina zidalili zokaya, entsi kaitsokiri. Sinon, eka entsi keni yendelea usoni, 42 ans za kamili après l'indépendance, djuka ngasiwo. Ngamwandzo ndjemba mpande wa tarehi, dakika ndzima. Pvanu Japon, mwaha 1945, mwiso wahe nkodo ya pvili ya dunia, ma historiens wamba ukaya e Japon ngiyo harumwa e niveau zéro ya économie yahawo. Ngiyo hama, baada ze bombe zila zasisiwa, Hiroshima, Nagasaki, harumwa ye ankiba ngiyo hama pvahanda pvo wazalwa. Yo 45. Bahi 30 ans après, warenge deuxième position au niveau économique mondial. 30 ans après. Ha wakati kao Japon, kwatsina hata mba madini mitsoka uyontsi harumwa entsi. Hata mbapvi. Zisiwa zazingizwa ne bahari, sha wakana wandru, wadjuwa uka pvanu rika harumwa muhima mdziro. Nge lazima bahari pwenge yao ri. Zisababisha ntsi yao, maha 30, isababisha wakana économie ya pvili, harumwa dunia kamili. Komori apvasa ngasina indépendance, rirairenga ngasina maha 42, raha karidjandisa. Raha karidjandisa, pvanu raha karidjandisa. Ipvenge, tsikandza nisisi ndio mbapvanu yapvo kaya. Yali suala la Abdallah Abdou Hassane, la uke matangazo ngazo ya balwa mfiya tsambe, yapvo muhima mdziro nge video rike pvadzima, rendelee, na uamini ukaya, o wananya Abdallah Agwa, walo harumwa zimba za matangazo, nge video walo hadisi masuala yanu, ka pvanu karitsudja pvanu ri, rambe ndrongo ro tsi djiviza wandru, ro tsisa wandru, surtout, ngarandzo rambe zitsokiri, ili maudu zibadili, ili entsi yatru ipvengayo. Shamsudine, na ridjemba pvi harumwa, hususwani pvi harumwa ye matangazo tsena, yala mashangazo ikao ngadjiri makati yanu, ngaronao ye radio Kazi, baada la Baraka FM yabalwa, ye radio yo mdji wa Mkazi, hena wakati ngiyo harumwa marisiza. Ye radio, ikao ndo urongolwa ye makati yanu, ngiyo harumwa marisiza, hukaya harumwa Conseil des ministres mbili, nge twaliliwao ibalwa. Hazila haki ikao, nde zandzao zibalwa mfiya harumwa ye mwana Mkomori. Ye makati yanu tsena, ministre wahe Intérieur, Mohamed Daoud Kiki, ha obligé grafika, hena journal wadjoka imprimer, sha yatrende yanikwe copie, yasome randzi, yaone ka kapvatsi ndrongo ikao ngazi contre yo, ye daula ya Komori. Ehe, makati yanu, ngamyeshiyo hunu Farantsa, makati yanu harumwa diaspora, ngamwona uzidjiriyo. Kalima hindri inu wadjandza ani ulipvehe, wala watrangazadji ikao, ngwaona ze média makati yanu, au ye CNPA ikao, ndo wadhwaminishiwa, ye daula yahe matangazo. Ani, makalima wakadjandzo pve makati yanu. Kabla rasatsa djibu suala laho lo, nisipvendza ni rege mwana mpapvi, harumwa zizo ili amba nde suala la mwando dini ili amba nde ralidzisa pvani, ndrongo idjao ndo rabuza amba, yaani, hali Abdallah Agwa. Agwa, ana haki au kasina haki harumwa zizo ili amba nde azifanyao. Hali ana droit à exercer au kasina droit à exercer. Au ana diplôme au kasina diplôme. Donc, ntsanu, we rabuzi. Amba, leo Abdallah Agwa, question ya ukamba ana diplôme au kasina diplôme. Au ana expérience harumwa ye hazi yahe, au kasina expérience harumwa ye hazi yahe. Yaani, nisifikiri amba lilo kala lazima ladzisiwa suala lilo. Mana itrini, Parce que leo, yaani gouvernement yo nde ilio responsable. Na ika leo, amtaabishe Abdallah Agwa. Hali pvanu mtru unu ana diplôme ya rabuziya ukamba aende a exercer ta aje ake ministre de l'Intérieur. Mana ntsifikiri amba pour être un ministre de l'Intérieur, ilazimu ani ike amba apvire harumwa école militaire. Tsi lazimu ani ake na zi diplôme za lazimu ani. Ivo ake un ministre de l'Intérieur, donc ministre de l'Intérieur, ilazimu ani atulwe shivani, ilazimu ani amenywe na djamalago yahe, mana kasina diplôme. Donc si c'est le cas d'avoir un diplôme pour exercer harumwa hazi, harumwa fonction, ikao amba yaani yini ina faida na ntsi, ina faida na mashababi. Yaani, ntsifikiri amba ula disi, yaani question yo kaisi djiposer. Ya pvili, harumwa question de loi. Risilagua amba pvanu ula disi pvwa sharia harumwa ntsi yatru. Yaani sharia shiliyo amba usho shehentsi ha, amba yaani sha harumwa makartasi, au sha harumwa maulimi ya mwanadamu. Yaani sho tsi sharia. Yaani sharia isi lazimu ani ike amba sharia shisivinga rangu we iliyo amba ndaliyo udju, hata liyo ntsini. Be sharia iliyo amba risirumiliya sho nde waliyo ntsini. Haika Mngazidja, haika Mndzuwani, haika Mmwali. Yaani sho tsi sharia. Donc, intsi ya Komori, narikubaliana, hasontsi yatru, amba karisina sharia. Yaani, wantru wasifanya ntrungu zao, wangaliya mtiti, wamwangamidza, wangaliya we iliyo amba ula disi, il est protégé par les élus, par le gouvernement, par les directeurs, par machin, warenge wamfavoriser. C'est tout. Donc, karisina sharia, wami, en tant que moi-même, je m'engage et je dis et je persiste, je signe, amba karisina sharia harumwa intsi yatru. Yaani, maraya wasihusudiwa, maraya wasidhulumiwa, un point c'est tout. Donc, karitsudjuwa rarongoa amba pvale ula disi pvwa sharia shidungwao. Donc, leo naka Abdallah Agwa, adzama, ati, wanyawe, narambiana sasa kweli. Leo ula disi kwaelewa, Abdallah Agwa, asirengwa amba ari asina nda jugé. Wala kaharaya, amba asina nda jugé. Be yaani, kabla rasaka jugé wa atulwa shivani, déjà ntru wasijua kamwe résultat. Amba yaani, katsuka amba jugé wa atulwa shivani. Ihukuma yahe kayaisa pvale. Même si ambilwa amba usina ndo wafungwe 2 ans, au 1 an, au kadha. Ili amba tsi ya haki. Be asijua amba, déjà pvuhentswa mtru kamwamba katsitsoka wa ama ende tatulwa shivani, il faut le liquider. Pvani, ma journaliste mangapvi nde yaulawa. Au ma journaliste mangapvi nde ritsuwa uwao. Donc, yaani, ntsifikiri amba ula disi leo ka kila Mkomori ilazimu ani aelewe amba rina haki zatru, na zi haki zo, quel que soit. Même si risi lazimu ani ula disi rilatse zi damu zatru, na zi amu zatru, ne lazimu ani rizijue amba leo, yaani, ntrini, ilazimu ani ridai zi haki zini. Ya pvili, ntsa nirongowe, surtout, surtout, surtout. Ntsa nambiye ndo wananyangu wa Ndzuwani, na wananyangu wa Mwali. Amba leo yini tsi nkondro ya Abdallah Agwa weke. Yini nkondro iliyo amba yaani, le journaliste Kamal Saidou, par exemple, le journaliste Kamal Yahoudha, le journaliste, ula disi, Ahmed Bachir, le journaliste, yaani ma journaliste wa Ndzuwani wajau. Mana tsisijua wa Mwali, be ntsirongoa ndo wa Ndzuwani. Wao déjà, ils ont reçu aussi des menaces, waka harumwa menaces mara ndezini. Donc, isi lazimu ani waparanye pvanu pvamoja. Na wao iliyo amba ndo walio Ngazidja, ilazimu ani wamobiliziana, wajue uka amba leo affaire ya Abdallah Agwa, iyo kayaisiana pvapvo. Mana wao, na ika wadungu zindzia zilio, amba ndezi za gouvernement watsahao, yaani meso waidéraper, zini za Abdallah Agwa l'histoire parao. Donc, c'est pas normal, wakati kawa amba, yaani, wa sourds et muets et aveugles, kawasona zini iliyo amba nde zihidjiro. Ya raru, ntsa nirongowe. Ntsa nirongowe djanu kamba dénonciation, ini, c'est le début du développement du pays. Parce que plus on dénonce, plus le gouvernement iliyo amba ina haja na maraya, ils doivent prendre conscience. Amba pvani pvwa trongo zikao amba kazitsendelea, pvwa trongo zilio amba ula disi zisendelea. Donc, leo ma journaliste na warongowe zo ilio amba ndezendrao, warongowe na zo ilio amba kazisendra ile gouvernement, ije be, nde halo amba ula disi kawasina haja na wasi. Na wasina kawasina haja na wasi, isi lazima ndruwenyese, amba wasina haja, karisina haja na wao. Ula disi, riujue amba pvani, Yaani, rina zindzia za ukamba riwa bloquer harumwa zitrongo zontsi pia. Affaire Abdallah Agwaini, ya ukamba atsaenda ndaulawe, avec un complot du ministre de l'Intérieur, ini ça, c'est pas nouveau. Et puis le gouvernement uyo uyo, c'est pas nouveau, wayu zia wantru amba wasi dénoncer. Moi, en tant que Chamsidine Mahafou, j'ai toujours dénoncé. J'ai toujours dénoncé. Mais conséquence, et heureusement que je suis pas journaliste. Mais je suis quelqu'un de révolté par rapport à la situation iliyo amba depuis 42 ans, wantru wasi idjiri. Je suis commerçant d'origine. Je suis pas politicien. Je me suis trouvé politicien ha zo iliyo amba ndezidjiri. Harumwa intsi yahatru. Donc, rappelez-vous, j'ai fait une émission. Cette émission-là, c'était consisté à quoi ? C'était consisté à des menaces par le ministre de l'Intérieur, qu'ils ont comploté, wa comploté, amba ilazimu wani nende harumwa rendez-vous Marseille pour me liquider entre Paris et Marseille. Donc, ils ont fait même des documents, il y a Interpol, faux documents, il y a Interpol pour, justement, wani inciter, nidjuwe nifanye voyage. Donc, j'ai fait mes enquêtes avec mes réseaux, j'ai trouvé que c'était un complot d'être liquidé. Donc, j'ai dénoncé et maintenant, ils se sont calmés. Donc, leo, ministre de l'Intérieur, ilazimu nadjirekebeshe. Adjuwe ukamba ula disi, c'est, le pays ne l'appartient pas. Azali, le pays ne l'appartient pas. C'est maraya ndo wawahentsi vavo, na maraya wao, à un moment donné, quand on tire trop, yaani, finalement, ula disi, il va chercher maraya. Marahaba. Warendeni. Marahaba, Shamsidine, wafanye na kalima leo uhusu SNPA, ni watrangazadji, uka makati yanu hata na pvahaka pvatsi mtrangazadji, collectif ya watrangazadji, raonesa wautukiwa, ne zinu ukao ndo zidjiri makati yanu. Holiho mpango ndo karibu no kaza kifo, hobulia mipango ya saya, ena mna djeno risala yahe, uhusu le kalima linu la uhusu SNPA, no wala watrangazadji kao, wabidi wa Sultan Abdullah Abdul Hassan, raka tsuona ila initiative ya. Marahaba bedji. Ndo ukaya juzi harumwa ze video raka ufanya rionesa ukaya ngiyo maswilaha, o wananya watrangazadji, wadjitekeleze harumwa place ya indépendance yahatru, waonese zindrongo zinu kake zina ukiri mwananyao, au mkomori, azilwa, ze haki za kibinadamu zahe za udjitekeleza. Mdjo rekebesha mbapvi le kalima zuki wangu wahamba pvanu uhusu qualité, daraja ya kwa mndru ake mtrangazadji. Ukaya pvala rizamba pvanu, ukaya harumwa ntsi iredesao sharia. Ngapvo code de l'information harumwa ntsi yahatru. E code iyo imruhusu Abdallah Agwa yafanye hazi yahe. Ye hatwari iliyo ka ngarandzo urenge ukaya ye sirikali heni ndrongo wado signé, kapvatsi autonomie ya SNPA yinu. Apvo wo ndo la waziri wa heze habari za ndani mwaye leo, wo ndo udjo kaudja ya signé onese ukaya kiki kun ayi, Abdallah Agwa kuna udjo ufanya hazi yaho. Apvo ngasi harumwa hatwari. Wakange bidi udjo ukaya hinu wakati mtrangazadji alo msubuti ya dénoncer uhama nde namna uzambao. E mndru wa kisiasa wo kana umwangalia ha dzitso djema. Amma Mungu afanya ukaya nga, ye daula hatru ifanya namna ukaya ngapvo mkontsi, ikao shamba o CNPA, wao ndo wadungao, watwao ze carte za wandru watrangazadji. Ze carte izo hata pvanu rizamba uka dja paro shinda wazitowa. Ha tabu zindji za kintsi ziliyo, ha ukaya ye wizara yeze habari za ndani wasuliana ne matrangazo ya utrangazadji unu, wawaziyao, kwatsu wanike autonomie hapo. E muhimu ndo ukaya, Abdallah Agwa ye mtrangazadji kapvatsi ndrongo zimziyao. Apvo ndo upande uwe namna sisi riufikiriwo. Ngaridjao harumwa funvu la saya ukaya ye haki nkuu ya kibinadamu ndo mdjitekelezo. Ha ukaya iyo kaizilwa, apvo zindji zizilwa. Enu wakati ridjo uziya ukaya tsina udjua ndjitekeleza apvo munziya zindji. Ha uka nge bidi unabe mahoza yahangu, yarengwa ha uwema, hau yarengwa ha uwi. Yahukumulwa, nihundra, ukeka nihundra. Izo nde zadjiri. Ridjo mahakama, rizamba pvanu randzo mwandoni. E mtrangazadji woyi hahundru ndrongo yo, imrelaxe, le kalima ilo la shizungu, sha pvo ilo na fasiri. Ndo ukaya, e relax iyo, e fasiri yapvo ihazi ya ukaya ye mtrangazadji, kadja hohwayo, yapvo ye mtrangazadji hakubaliwa. E mashitaki yakaya henda, kadja kantsi kisharia. Wame mahakama mba ukaya namumbuliye ba pvanu kadja lapviza juge, ngamtsungandza mumkaze ndrabo, namumnike zindru zahe, yafanye hazi yahe, na zasaya, na zasaya. Izo nde ze haki mengoni mwa izo rizwanilao. Apvaha ridja ngasi harumwa wakati kao entsi yatru ramba ukaya harumwa assises. Namna kao ngaritwaliyao, ombiro wahe ntsi yatru randzu wakati rarenga uhuru, hata apvaha rendao, ngarandzo uritwaliye ili entsi yatru idjuwe. Sha pvo ngapvo mzaha wo, e raisi yaufanyao. Ukaya wakati wo, ngamziao we maraya watsidjitekeleze. Apvo ngiyo hama raisi ngamtsingo rifanya mza hentsi ngedjo enda djena nyinyi udjo amba tsidja ngamwandzao tsena ngamwandzao we maraya wakentsi wake hama wana masina mwahanyo rimremani kotsi heni kazina mkinishiha. Donc, ngamfikiri uka iyo nde fikira nkuu, na hwandza ndjie harumwa kalima la raru ka pvanu ye mndru ndasi, ye mndru wa siasa. Aka wonesa ukaya wewe kwetsi mndru wa, no, pvanu si wandru wa siasa. Amma, ye siasa inu ngiyo na mbawa zindji. Sisi ngarifanyao siasa tsi ukaya ngarandzao nde rarenge yezi rirume. Ngapvo waifanyao wahundre yezi warume. Ngapvo rifanyao rambe uka ze ndrongoo hamwe ntsi yahatru ngazindao na inga randzao rizibadili. Ngapvo waifanyao ye kisindika ngwawaniliyao usoni mwe sirikali wambe ukaya nono ngapvo haki za kimrohazi kamna udjo mtsozi rwariye namna inu. Heni mndru ngufanyao siasa, hauka mwanadamu waye, sa yambwa no wandru wa falsafa, uka shinu inyama sha utsofanya siasa. Ani mengoni mwe ndini ye ngufanyao siasa inu si. Ngapvo warumao, ngapvo sisi rilo hunu rwaishelezao. Eka leo warumao ngwandzao sisi rwaishelezao ridjiziye, apvo ngapvo kafadziro, yo nde ndrongoo ikao rikandza ri. Abdelatif, harumwa kalima la. Naam, shukran. Mimi ngamdjo bakisha mbapvi harumwa ye hadisi yahe nkontsi ufanyishihao, ila ukaya, apvo ketsi ajabu, ketsi ajabu lele ukaya, nkontsi unu ngona shaka ilo nkuu. Ha wakati ikao, wala wandru woko wadjo ridjuliza, au watala dhudhu, zinu ngozidjaka hambwa, kwadja hundra fursa yuka wake yapvo, apvo ishaka iridi ngiyo nkuu halisi halisi. Epvenge yapvo mfikiri izo zi résumé mbapvi, ila namna ye hawa ya kisiasa, nena yeho nkontsi iliyo. Sha apvo tsi wamba djina ketsu rishangaza. Ukaya, nkontsi uliyo unu, pvoko idjoka fikira pvoko mufid kabisa kabisa. Sha mi ngamono ka déjà ifanyiwa kudeta, wandru wendji waiono. Ukaya itolwa harumwa emihono yahe maraya, intsi ya sirikali, inu rika ufikiri kwa ngedjoka ukaya daula. Mengoni mwe mbwana Ibi Abdallah ukaya haka mkaribu mwa mabazi na Sagafu, hakodjua zindrongoo zao. Mfikiri wa mke wa mshia, wakati yadjitekeleza yakahamba. Haurapele mbapvi tsena, ukaya pvanu fikira inu kweli, ika yambwa tsena, tsena kaidjapvira mfikiri la 2014, 2015. Ngapvo parti ya siasa wadjau, yakaya para, ze parti zontsi pia. Murua. Murua. Wakana mfumo wa kamili, retage, ze temu zila, ze ndo za pale zontsi pia, zila pia zifanyiwa. Zifanyiwa. E parti yo ipara ze parti zontsi pia nane sirikali yaka makati yayo, baadhwi yaho ngapvo wakaya pvo, wafikira ze ndrongoo zontsi pia zila zifanyishiha. Ili e fikira inu uyo yahe asisi idje ifanyishihe, sha tsi he sura inu ifanyishiha leo. Ya, epvenge yapvo yo, e mana itso ushangaza ndo ukaya, eka sirikali ya manda inu idja ngeziyao tsena wala watrangazadji, watsidjuwa wahundra namna yuka wake yapvo waone zidjiriyo, wari wazitrangaze, yapvo ketsu rishangaza, ha ukaya e namna yandisa, kedjandisa namna yuka ike ibahari, e masiwa kamili, sha isa irende ha ukaya, yanu mahadisi ya kiyezi, sha tsi ya kinantsi, epvenge yapvo si wandru wadjina kartsulinda, yana marunda pvoko, mkontsi ya manda unu, ikao lazima ya parihani. Epvenge ngarongoa uka yo mise en scène ifanyishihao, ha uka ketsi ne sura yahe mahadisi. Pvoko yadjofanyishiha harumwa e maraya yontsi pia, epvenge, kartsulinda marunda mendji mendji hakuu, mi ngamfikiri, yo nde fikira yangu ya mazi suala. Marahaba mendji, Shamsuddin. Mwiso, sipvendza ndrongoe, amba yani, harumwa zo iliyo amba nde zidjiro pvanu, na zo iliyo amba nde rendrao nazo, yani sipvendza nambie tu nde ya maranya, amba ilazimu yani rike pvanu pvamoja, risaidie zitrongo zini, risaidie tsi nde Abdallah Agwa weke, be nisipvendza nambie makomorien amba rike ha wengi, ridje ha wengi, rangu masiwani hatru, hata tsirongoa masiwani hatru, tsarongoa shisiwani hatru, au shisiwa shatru, tsirongoa masiwani hatru. Mana nisi souligner na ufanya appel, surtout harumwa wananyangu wa Ndzuwani, surtout harumwa wananyangu wa Mwali, rike ha wengi, risaidie umwananyatru iliyo amba nde aliyo Ngazidja, na wa Ngazidja, rike pvanu pvamoja, rihime, ipvo risaidie izi affaire ya i média yatru, ike fete, mana ya ika fete, yani nde ritsoko fete. Iyo ya handa, ya pvili ntsa nambie wasi rilio amba nde rilio Farantsa pvanu. Amba baada ya émission yinu, na ika ripara émission yangina, na pvula ma volontaire, isike amba nde wasi tu, be pvuke na wananya wangina, rishangiriana, rike shintru shimoja, rike harumwa onde moja. Ridailie ze haki za wazwa, ze haki za Wakomori, yaani Abdallah Awad. Donc, na wakati tsoka barila pvani, nisifikira amba ilazimu wanu wantru wangalie harumwa iforumu ilio amba nde radiso, na harumwa zi Facebook, rijue mana rina anzima ne hika pvani, hata pvupviri 2 jours, 3 jours, karapara suite ilio amba ya favorable na mwananyatru Abdallah Agwa, nisifikira amba ye organisation ini itsoka ifanyiwa collectif, yikao amba ulwadisi, ritsoja hata rije rifanye na manifestation Paris, rifanye manifestation harumwa emidji yasalia, rifanye manifestation à l'ambassade, yaani ritso mobiliser pia zi instances zilio amba za shikomori, zilio amba za Paris pvani, au za harumwa Ifarantsa, ne mwananyatru na imedia ipare dala wevo, mana tsi haki leo wao wenyewe, harumwa mikontini. Warenge zi media wasizirumia. Basi mana ntrini ilio amba leo mwananyatru Abdallah Agwa ilio amba ana expérience rangu wakati wo kasipara izi ndzia na djau afanya a exercer ye hazi yahe. Donc, yaani, yo nde appel ilio amba nisambia yo wananyatru wa Komori wontsi pia yao, rike pvanu pvamoja, risaidiana, na humvoshelea marahaba mwanamshe watru, Bweni Fauzia, ikao na Mohamed Saad El Arif, wa parti Rifaidi, ikao amba yaani zitrongo zini wazitishilia wajau, wasenda nazo mbio, na wasi rusuona amba wana zi compétences, za uka amba wantru wajo wazipartager ensemble, rije rike pvanu pvamoja, rontsi pia, rifanye zitrongo zini hata zibadilie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mse Nurdin, nge holiho nde abo mpango, ngudjo rudia da yo mpango. Sha rikandza rone suka ya makati yanu ye député wahe CRC, wahe Hambu Bengwa, makati yanu asa nusuka hapvi haze twalaka zahe harumwa CRC, nguhabili mkontsi au marche ikao ngombo Mungu harumwa mifumo ijao, yendelee harumwa mdji wa Moroni. Ehe, rikandza rijue ye mouvement yahanyu inu, msanganya mipango nda nyinyi ze mouvement ikao ngazidjihundra Komori makati yanu, ha kalima la mwiso Nurdin, ehe, ika mdru ulo hunu ngwandzo yadje mwangalie harumwa mouvement unu, husu ho dailia ye matangazo. Mana sisi ho mprani pvanu leo, zinu zihundra la Baraka FM, zihundra Abdallah Agwa, mkini maudu, zihundre Nakidine Hassan, wotsi wa RTMC, mkini maudu, zihundre Muhammad Ibn Muhammad, djelika uruzonesa pvanu. Zihundru wantru, RTMC, isa itwaliwa harumwa conseil de ministres mbili, uka ngebidi ibalwa, ukaya, djelika uye préfet wahe Hamahame nguzoneso haku, ngebidi radio ibalwa, uka ketsu djiviza, heli ikao nde sirikali yandzao yende. Ehe, Nurdin, ngamparao wa Komori walo hunu, ehe, mdru djitekeleza namnadje, kwandza yake, harumwa mouvement inu, yo dali ya matangazo. Handani ndo upvesha marahaba, hurinika wakati dja unu, ridje rihadisi pvanu, ili ritekeleze ze fikira zinu. Owanilia haki za mdjitekelezo, iyo karina udjua riparo redjei dingoni. Ngaridjo ziwanilia haini pvahanu. Zinu haki za mdjitekelezo ko katsubaki uka nde mtrangazadji pvi haye she. Emndru wa siasa ngena haki, emndru wa sendika ngena haki, heni wakati ridjo ona uka ze haki za kibinadamu izo ngazirwarilwao, ngaridjo djitekeleza. Iyo nde ya mwando raka utsaha ri. Uhusu le suala ikao ukahuzisa, ukaya député wahe parti ikao leo hadjitoa, hadjiuzulu harumwa parti iyo CRC, Ali Mhadji Djau, eka mtsweshela nayi. Sisi wandru wa siasa, karitsi ngaringa amstehi ho mdjitekelezo hahe. Pvanu hata mwanama Zuki wangu pvanu Shamsudini, ye mndru ikao mi udjua tsireme makati ze fikira zahe, ukaya, handani namna raka udo mwelewa, yo usisindria hakuu undzuwani wahe harumwa Komori. Na sisi si utrendeza Komori hakuu. Sha, heni wakati ya mahadisi nde faida, ngebidi unirenge ze fikira zahe nzirumie, he faida yahatru rione ukaya. Pvanu djo kiri mimi pvo nilo Mngazidja, mi Mkomori Mngazidja, tsitrendeza Komori. Ntsuona ze particularités zinu, hama nde namna ikao hunibalile regard ya. Apvo ngebidi unimstehi, rirumie, rende hata rishinde ridjulane. Ha? Donc, sha pvo tsuka heni ndrongo uzambao, ngariziyanyisao ki usawa. Donc, sisi ndiyo ukaya, ngaridjo uwanilia ze haki za kimatangazo, leo eka zidja zindjia, ho upande wa hi radio nuru djitekelezao, tsi ndo tsoka pvo ngaridja uritowe funvu, yakaya mrinika mrongoo, sha ngari aminiwe haki iyo, kantsi iyo kedjo enda usoni, watsina matangazo, haukaya baanda matangazo, ezo mtowao, zo tsongezeka ngapvo mahakimu wa kweli pvao, warenge ze dossier izo, wazitafiti, watsaha ze haki za heni raia, nane ntsi ya hayo pvatru, ntsi udjo hundra faida. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba mendji washilizi watukufu wa RTMC na ACMC. Hapvanu, ndo wakati ikao rimalizao mpango wahatru, mpango ikao ubaki he mada ya Abdallah Abdou Hassan ha dzina la Abwa. Ikao Abdallah Abdou Hassan ngwandzo ya habo hazi la haki zahe, wakati ikao Abdallah Abdou Hassan hatolwa harimwa la fonction publique yakaya husu nde matangazo, ka Abdallah Abdou Hassan haka mndru hazi wa kidaula, emakati yanu hatolwa meri, hwenda, hatuhume ka ngwazituhumlwao, zila ordinateur za Abdallah Abdou Hassan, ndo zarendeha, ndo zirumishihao harimwa gendarmerie ya daula, emakati yanu, wazirenge ngwazifanyilao hazi za kihao binafsi. Apvo nge, rihundrwana na wanazidjana ikao ngwaenshio hunu Farantsa, watukiwa ne zinu ikao ndo zidjiri emakati yanu, zienshio harumwa entsi ya Komori, na ngombo Mungu watsikaze kifu pvanu, sha ngombo Mungu, ze nda haki ze mwana Mkomori, waziwanie, na Shamsuddin Maafu ikao rimwono, Abdulatif na Nurdin, ikao riwakaribisa pvanu usiku wa leo, na ngarombo Mungu ikao hena habari zidjolaya, RTMC ibaki pvanu, hoka inde radio ikao, baada Abdallah Abdou Hassan yabazo radio, yimlahiki handani, haudjitekeleza, unesa ze mbi ikao ndo zidjiriyo, bengwa ngarundrao na mashtaka mendji, hususwani mwe daula inu, hususwani mwe préfet, yokaya, ngedjo balo, karenga rikaribisa Abdallah Abdou Hassan, djambe ze haki zahe, na si karina uziya pvanu, ngaromba Mungu karina uziya pvanu, ngaridjo ngandao he mbwana inu, o pvanu Abdallah Abdou Hassan yakaza, ngaromba Mungu, ridjuse pvatsu rende, no hambiyo ka wala wadunga wa radio, na mke makini, beke la Baraka FM, ibalwa Ntsudjini, eka RTMC ngiyo nde yabalwa Mbeni, sha RTMC ngiyo Paris, apvo nge ngwadjula hasara, kwano shinda wadje wabaye Paris, hukaya ngasina wo huria wa Farantsa, wahe matangazo yahatru. Apvo nge nyi washilizi, na mke makini be RTMC, inu kina kaparo djo balwa, tsi mpaka sisi rifu, na sisi ngarombo Mungu roho mwa ufa, wandru wana hatru ngwadjo rithi ye matangazo yanu, kamngwapvendza apvo nge, ngarombo shilo ni marahaba mendji, ngarombo Mungu ronana tsena, inshallah, harimwa mada yasa, hususwani nde ze assises ikao zibarizi entsi makati yanu, ba hata mndru koko, eka hatso ndru ngodo shindoni, ngamwandzo emfi ya émergence ne ze assises. Apvo nge, ngarombo Mungu djari parana harimwa mada yasa tsena, no shukuri ya mendji. Sha lazima nirihime, kama zimwa. Mana, tsirongoa lazima nirihime, be, mkansu, kense hangu ku 42 ans. Lazima nirihime hivyo. Marahaba nyingi. Alam.